Hayung haganangai Kokborok shal bisi burum burum no palaijago. Taklaibo filburi jisni Kokborok shal Palaijakkha Naitho thok khatutung panda khlaimani Bisingtwi. Jampuijalao ade block by khobjak. Jampuijalao bakhrai community hall buskangni simi. Jampuijalao girls rungnog jora Himbotok kotor khlailaimani Bisingtwi Palaijakkha khatung khajani Bisingtwi Kokborok shal. Aboni yagulo luaji jakha Jampuijalao girls rungnogo kaisa Naitho thok panda aro 5 manjak phaika MLA Biswajit Koloi YTF ni president Suraj Deborma Tikkacham MLA Birendra Kishore Debormano khoboi juda juda adongrok Pila jotno hambai tini chini 47 Kokborok sal hake Kokborok no state language hi nei recognize khaijangmani sal 19 January tai tini no din no rugui joto lokrok no hambai yafar opila tini chini Jampuijalao SDM bai songsajak chini Jampuijalao girls school hake chini Jampuijalao bo high secondary school stadium o sing tini Kokborok salno romui Kokborok salno sing sonman diwi respect khayi tini chung joto chini Jampuijalao ni school ni student dong no tui chung tin kaisa ro program songsalakya tai chini program nok nukhna chung Jampuijalao bakri community hall ni simin procession khayi chung rally khayi phailekya tai ang balai ke hambai mario chini Jampuijalao ni SDM borong nang chiranjibi no bo bin uddog baino tini ni chini program Naitho ke chung tini khaiman lekya okai obose chini Kokborok sal hake Kokborok recognize khaijangmani sal 47 years engkha jeng chini Kokborok no taibo seng kaham khayi taibo seng promote khayi chini kokno seng taibo Naitho khayi taibo chini basano e schedule ha jaga bo talangai jeng obono kaham khayi talangai taibo kusu talangna bagani chini lokho chini uddeshyo chini nasik mung chini goal jeng je sakai pon chini kokno joto chini Kokborok sanai rok chini koklop huntu chini kokbai chini koktang huntu chini kokno seng taibo মানে ওয়ার্ল্ড ওয়াইড তলাঙ্গই থাঙ্গই চিনি চেয়ারক তাই কাহামকে পরিমাণনি বাগৈ অবনো जों तिनी आस्ते आस्ते खाई अ 47 इयर्स हनपानो जों चिनि ककनो जे जागा सगना दंमनि ताफोन जों अ जागा सगैयाकु आउन बागै जत लुकरकनो आंगमनो कयनाय जों चिनि ककनो चिनि मानि ककनो जों मा हामजाकनाय कारण चिनि मानि ककनो जों रेसपेक्ट खायखंके जों ताइके बुखायगला चिं तिनी चिनि Jampuijalao सब डिविजन चिनि अमहाय जे प्रोसेसन अमहाय जे प्रोग्राम जों आसु कटरका खायाकु तिनी जों पैला खायो अन बागै आं जत लुकरकनो ताइ चिनि अरनि चिनि बिएसि चेयारन फाइ सपायखा जत अफिसियल स्टाफ न हामबाय याफार जत चिनि हेडमास्टर रकनो आईएएस रकनो ताइ लुकरकनो जतनो हामबाय याफार अमुखे तिनी सुदो Jampuijalao सिमना Palaijakkha हायका बातिर हासते गनाङै जत जाग्रा Palaijakkha दं सर नादि एकले नक तिनी फुंनि सिमिन नुखना तिनी चिनि 47 Kokborok de he ke Kokborok chini recognize khaijangmani salno romoi thayo Agartala শহর খাইজাক্কা স্টেট গভর্নমেন্ট ni uddog bai Kokborok ni tamhlai bono director ni gotui khaijakka chini khumulung chini TTDC government through tibu khaijakka katai joto prai koyekta jagao khaijagai tongo katai chikon joto jagano khaijagai tong gomo puila mane omo simi Jampuijalao siminya haben chini Jampuijalao ke chingo bono kotorka khaijago tai chini tribal welfare department chini onkoni Jampuijalao subdivision ni bron department bela hamai maya faro tai joto lukrokno mane chini joto ro je official jara jon subai tongne rokborno hambai baksa nogo tong tino phaimia tongo baksa busia tongo sarang bong ketamni kok kesadai nadi actually Kokborok recognize khaijangmani salangkha 1979 1979 son karon chini obo Kokborok to afron songsajogo am haiya Kokborok sing age ni chimin sing saipe omo chini maniko chini matri basa na sing Kokborok ka chini kokno chung taibo kusuot lang thanai bagino o salno chung muito khai 19 January o muito khai chung protect bosono chung omno observe khai thanai dorkar tauni bagui himale chung onek somoyo chung tamongba pogui thangu jekun karon o din ka ঐতিহাসিক din ga chung onek somoyo chini kokno tui tab koma controversial tum language lo chini script no tui koma controversial tum go oborok no chung clear khani bagui taibo chini uddog belai khan dorkar जों bo script sike chaku
जों दिनै जतनो सालायो रुमान हरनि कक बाक्सा साव बाक्सा बेंगली स्क्रिप्टनि साव बाक्सा देबनागरी साव हायबानो जों कासे कमन जागाव थानानै बगैनो चिनि कासे गोल दं दिनो जों मुइदो खायो जों अमहाय दिनो आलोचना खायलायो जों अमहाय दिनो ताइबो काहाम काय डेस्क्राइब खायो सालायमान यागोलो जों ताइबो काहामखौ बुझलाय नांगौनि जों अफरखौ संसार Bila ka hamay sa? Kokborok salno palina ni bagi. Kokborok salno Palaijakkha. Mom bot khayo Palaijakkha mo? Amo Jampuijalao school ground ya tab combine ma bagi Jampuijalao higher secondary school ni ground. Acha ba nang bo kami na pakya sa karas. Ang actually Sudana Department Memorial HS school ni prangnai ju khoroksa. Tai ang hostel of warden hisabe cererong naikoli tongo kai ang tabuk oro cererong na tubui phaimani Dini sepoyon to ja Kokborok de hai ka Kokborok palai mani bisi romai tap sepoyon to Palaijakkha itu 47 47 tap sek jora na boba hairo je agir ko palai mani hai ka ta Palaijakkha thangmani digo boba hairo item ro hai ka boba hairo item ro tong ma haita tabu chini borok rokni hukumu tei tini mosalai tai lob lainai tai jeng chini kan borok chini cha borok amano tong thok belai khai tani kai agiro ko to ang nugia kudo kai 4-5 বছর ধরে Kokborok salno pali phaimane ang nugui tongo belai ke tong thok tai chini borok rokni rusa mungrok belai khna thok ang phaina sigang sajingo chin borok rokni rasa mung khana ka bukha bela ke srangi phayo te o kan mung rok chini traditional rok ang ni bagi bo mane tam chana ne kaisa feel alada phayo tan hingkang kai o je tabuk chung chini borok ni kan mung chumung ek jora ek kalin kemai tong mane tabu hai na hai chini kan mung chumung tai chini je goina ganthi rok e omono tui bo chin borok rok sisaka kanna ni bagi bo bebak jaga no chin borok rok chini culture noti chini hukumu noti borok bo sisamani bagi belake tongthok osal Kokborok sa tabuk suk jora tabuk to joto cherong na advantage ba tebo chin selai si borok chin selai tebo khatung khaja borok karon oro cheng je chin borok bukung bararok 19 ta dofa tongmani borok eksange joto gathering layo je sabuni kanmung chumung bomte hai cheng silayo nuglayo tai chini o jaga no chung ote hekeno chung Kokborok bukung bara hinjang rok thangsak mani chung nugu Omoke sudah Jampuijalao simda Palaijakkha itu na terpa hasti kenang ke bawa khairo kora Palaijakkha hasti genangai hasti kenang school ni students rok around 300 jana phai tongo boro sok phaya ko ang sakang sok phaya decoration o khaina bagi ang sakang sok phaya ke borok tabo phai lai tongo oro samnaro yang manjana tini chini oro borom genang MLA sarngna kaite SDM sar botong nai asungna tehile ang menam ni sini mung kisan ani mong hungkai songomitra riang lagi hambai sono jora ka hamro mabai hambai tapuk nana bo khulumka jotano no স্বর্ণকমল জৈলাখনি বখাক্তই ফিলবেরি চিশিনি Kokborok salna regi Tripura hastire joto lokorongno khaka ham te hamjak maya paru Nini kok ani kok mani kok Kokborok saibo satotok khnaibo khnatotok Kokborok kok o hayung ganangei pirjak thang Kokborok sal hambai